खुरमजरी ISTV पाउमिट यंग ताबिली बसिंग बुताराम नोकजरी आहान बदा मरोई बपाव अथौ बसिंगी मफम दा तरपोन कटपा खक्तना मखोई या पांबो ओइरोई हाइना डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर गायखांगम ना हाइख्रे अमदी कोऑपरेटिव की इहो कंखटलबदा मणिपुर दा सेल थुमगी अचौबा अहोंगबा अमा पुरकपा ngamgani हाइना वर्क्स मिनिस्टर डॉक्टर रतन कुमार ना फोंदोखरे पाव संदोकना पिजरी लेखिद्रबा अथौबा इपाइपु सिंगी मफमदा तरपोन कटपा खक्तना मखोइगी अपांबो ओइरोई हाइना डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर गायखांगम नंगसी खोंगजोम तुरेलदा तरपोन कटपगी थौरमदा फोंदोखरे खोंगजोम वार मेमोरियल ट्रस्ट नसिंदुना खोंगजोम वार मेमोरियल कॉम्प्लेक्स तपांगथोखिबा कुनसुबा खोंगजोम तरपोन कटपगी थौरम अदुदा एजुकेशन मिनिस्टर एम ओकेंड्रो एग्रीकल्चर मिनिस्टर मोहम्मद अब्दुल नसीर MLA सुरचंद्र तीमंगी बाबू S पीरा अमदी खोंगजोम वार मेमोरियल ट्रस्ट की प्रेसिडेंट H हेमंतना सरुक्याखे मरैबा की दमक थवाइना पोंथा पीख्रबा अथौबा इपा इपुसिंगी मफमदा इकाई खुमनबु उत्पा ओइना खोंगजोम तुरेलदा तरपोन कटखे डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर गायखांगमना थौरमदुगा मरी लैनाना फोंदोखिबदा लमदमसिगी अथौबा इपा इपुसिंगना चटलंबा पामजरंबा लेबाक निंगबगी नुंगसी चानाना हिंगमिन्नबगी अमदी इरमदम ngakchanabagi wakhalon adubo machamasu oibasingna ngakna chatpa haibasina lekhidraba athauba ipa ipusingna pamjaramba adu ngakna chatpa oigani haikhe अमरुमदा यूनाइटेड कमिटी मणिपुर UCM ना सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन सिंगापुर सिंधना लांगबल थागी हाइथा लेथाबा तरपोन कटपगे थौरम के कृपात लेबा द ग्रेट जून अपराइजिंग मेमोरियल कॉम्प्लेक्स तपांगथोखरे मणिपुर गी ngамखै कन्नना बहनबदा थवाइना पोंथा पीख्रबा अथौबा सिंगी मफमदा इकाई खुमनबा उठखे थौरम असिगा मरी लैनाना केक्रुपात के अकोइबदा केक्रु पांबी सुथाखी थौरमगा मरी लैनाना UCM गी वाइस प्रेसिडेंट चंद्रमणि ना तरानी थोइरक सुबा ओइना मणिपुर गी ngамखै गी दमक थवाई कटख्रबसिंगदा तरपोन असि कटपने मखाताना हाइखिबदा म्यांमार ना हौजिक मणिपुर गी लमदा चंगसिलक्तुना संबल खाबगी थबक तौरिबा असि कंडेम तौवी खारिबा संबल असि अथुबा मतमदा लौथोकदबनी लमदमसिगी मियामगी मिहुत सिंह याउना कोऑर्डिनेटिंग बॉडी अमा सेमदुना मखाताबा खोंजंग चंगसिनबा सेम सारे हाइखे हजि खारिबा बॉर्डर फेंसिंग असे लेपीदुना हानगी ममांगदा लेरक्लबा अदुगुम्बा बॉर्डर फेंसिंग अदुदा खाबीदबा तारगदी यूनाइटेड कमिटी मणिपुर ना ममांगदा पांगथोक सकिबा सेमिनार अमदी टेक्निकल गी ओइबा मिफमदा तोंगान तोंगानबा सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन सिंग अमुको UCM हेरिकोल लिपुन चिंगबा कया याउना फुंजिखिबा अखोई टेक्निकल कमिटी की मिफमदा अखोई कोऑर्डिनेटिंग बॉडी अमा सेमगा मखा ताबा खुंजंग कया संसिनबगी दमक्तसु सेम साबा खुंगलोइ लोइजरे अथुबा मतमदा अखोई कोऑर्डिनेटिंग बॉडी असिना मास मूवमेंट व्हाइट पेपर तानबा अमदी तोंगान तोंगानबा मेमोरेंडम न चिंगबा मरी लेनबा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द पिननबगी दमक्ता सेम साबा पुनमक लोइजरे मरम अदुना अथुबा मतमदा हजि चथरिबा बाउंडरी फेंसिंग खाबगी थबक असिदी लेपिनबगी दमक्ता मरी लेनबा खुदिमक्ता यूनाइटेड कमिटी मणिपुर की माइकैदगी अपील तौजरी कोऑपरेटिव की इहो कंखटलबदा मणिपुर दा सेल थुमगी अचौबा अहोंगबा अमा पुरकपा ngamgani हाइना वर्क्स मिनिस्टर डॉक्टर रतन कुमार ना फोंदोखरे वाफम असि ngasi मणिपुर स्टेट कोऑपरेटिव यूनियन ना सिंधुना भारत सरकार गी नेशनल कोऑपरेटिव यूनियन ऑफ इंडिया गी सेंथंग मखादा GM हॉल दा पांगथोखिबा नोंगमगी ओइबा स्टेट लेवल सेमिनार ऑन कोऑपरेटिव एंटरप्राइजेस द ओनली मिशन फॉर डेवलपमेंट ऑफ स्टेट इकोनॉमी गी थौरमदा फोंदोखिबने थौरमदा MPT मैनिया कोऑपरेटिव की कमिश्नर मोसेस जलाई अमदी अतई मसक नाइबा मियोय क्यासु सरुक्याखे थौरमदा वांगांग किबसिंगना भारत की ओइना हौजी हौजी कोऑपरेटिव सोसाइटी लाख हुमफुमुक लै अदुगा मेंबरना करोड़ 15 रोम लैरे अमरोमदा मणिपुर स्टेट की ओइना कोऑपरेटिव सोसाइटी की लाख 3,9,9 गा हुमबुद्रा मापन लै अदुगा मेंबरना लाख 3 रोम लै फोंदोकनाखे मखाताना वांगांग किबसिंगना सोसाइटी खरदी भारत सरकारना थाधारकपा सेंथंग खक्तगी सोसाइटी लिंगबा यावदबा नते इहोवसी हेना कंखटनबगी दमक पुक्चेल सेंगना सोसाइटी लिंगबा मथौ ताई फोंदोकनाखे MPT मैनियाना भारत की ओइना सेल थुंगी फिबम खरा फत्तबा अमदी पैसागी वैल्यू हंथाबना मरम ओइरगा अवाब खरदी मायोकनारी अदुमकपु स्टेट असिगी ओइना कोऑपरेटिव की थबक थौरमगी मतंगदा मंगोंदसु खंगनबियु अंगंबा मतेंग पांगनी हाइखे चीफ गेस्ट रोइखिबा मिनिस्टर रतन कुमार ना भारत की ओइना कोऑपरेटिव ता ख्वाइदगी माई पाकलिबा असि अमूल संगोमनी
Nupi farmer lak kayana makhoina puthokpa sangom sing adu punsilaga ngasidi malemgi oina quality laina puthokpa product ama oiri haikhi masimak ngamdraga su society gi apunba lingzel adu puthoktuna manipur da akanbi ihau sagatpagi matam yaure ihau asi mai pakna sangsilabada state asigi sel thungi phibam da achauba ahongba purakpa ngamgani haina phungdoknakhi Consumers Affairs Food and Public Distribution Imphal gi akoiba tongan mamafam singda cheng kg da lupa tara gi changda mi amamamda kg tara phanghanbagi thabak yamna kanna chatharingai chairakta Churachandpur da di cheng ning thina phangdabadagi superfine cheng kg da lupa 19 dagi 30 phawa yaure hairi maitai sengna kg da lupa 30 thoi yaure hairi Afaba Sarkar Laitrabadi Manipur da Food Security Act laklabasu mioi kharagi pura dalal wangkhatba natana lairabasing dadi thoina kanaroi haina Irabot Celebration Committee gi Chairman Comrade N Mangina ngasi Manipur Press Club da Food Security Act ki matang da pangthokpa seminar hokdokpagi thoramda haikre Irabot ningsing thabungi sarugama oina Irabot Celebration Committee na sinduna pangthokiba Implementation of Food Security Act Issues and Challenge haiba nongmagi oiba seminar hokdokpagi thoram aduda Manipur State Finance Commission gi Hanagi member Professor M. Iboton, ICC Manipur gi Chairman N. Mangi, People's Chronicle gi Editor W. Tiken, CPI Manipur State ki Secretary Dr. M. Nara, ICC Manipur gi Secretary Sotin Kumar Susarugyakhe. Food Security Act ki matangda Dr. Chinglen Maisnam, Dr. L. Devendro, Dr. Dhanabir Laistram na Chingbakayana Resource Person oina wangangkhe. Professor N. Iboton na Sarkar Pairiba Mioi Singna Pukchel Senglaba Amadi Praja Singna Angam Bathakta Mateng Panglabadi Food Security Act Asi Mapung Phana Chatnabangamgani Center no Piriba Scheme Kaya Asi Mapung Phana Mari Lainaba Singna Thabak Paikhatlabadi Chawkhat Loidabagi Maram Leite Haikhe Irabot Celebration Committee gi Chairman N. Mangina Food Security Act asi Congress Party na Party asi khaki oina kanaba launa bu honariba asi laibak thibani haikhe Act asi gi matangda miyamda awareness piba tangai phade niyam chumna Manipur da Food Security Act asi chana hanbangamgani haiba thazade masina miyoi kharagi pura dalal wangkhatlaga lairaba singna awaba mayok nagadra haibagi chingnaba lai haikhe Hindi dagi Manipuri da amadi Manipuri dagi Hindi da lairik kaya handoktuna ibagi dama Kwakaithel Lamdong Laikai dagi Dr. C.H. Nisan Ningtambada Hindi Sangathan Uttar Pradesh na Sahodra Samman Lising Ani Taranithoi Award asi piduna ikai khumnabu ulakle Uttar Pradesh ki Chief Minister Akhilesh Yadav amadi Uttar Pradesh Hindi Sangathan ki Chairman Uday Pratap Singhana chatkiba September gi tang 13 da Lucknow gi Yaspal Bhavan da pangthokpa thoram amada award asi khutsinna Award asida sale oina lupa lakh ani ga lising ani citation amaga loinana sal ama yauri mahangna Manipur gi maming lairaba lairik Madhavi Jehera amadi Khamba thoibina chingba lairik kaya Hindi lol da handokre haire Mathang Chahegi February gi tang ahum dagi mapan phauba Mumbai da pangthokadoriba Mumbai International Film Festival da yauningba Manipur gi film producer singna entry form pisilakna bakhang halakle haina Manipur Film Development Corporation Limited na khang halakle MIT gi mahairoina haukiba tang
तरह इंस्टीट्यूट असगी प्रिंसिपल इन चार्ज बुलोक्थो हाइबदाबीदा ngasisu wakat mifam chathaki mahiroi singna governor da memorandum piba lakpada tera bazar da thatuna makhata na chalhan khidre wakat mifam haurakpada police laktuna athingba pibadagi mahiroi singa awaya khum taunaki mahiroi singna principal in charge kulachandra bulokthokadabani haina dabi tawringai cherakta mahak masana ngarang hostel de leiriba mahiroi nupa nupi chama tarabu thadoktuna chatkinaba order ama thorakre hairi order adu RR number amadi official cell nachingba amata yaude haina mahiroi amana phongdoraki hostel da leba chatra singbu khudakta beket taw haiba asigumba order ama college ki RR amasung mahaki shil yaudana thokcharakpa asi hostel chatra sina hakchina lobaga loinana ngarang order poreba nupa du da che pisin jakhrabani low order do khoina low gidre sumaina principal na irang asukan irang kalinga jida hostel beket taw harakpa simane divide and rule policy gi type ta khoi chatra singda irang asi amukai hena kangkhat piu haibagi baton tawbagi type ta khanjare aduna principal na sumaina mathong huktaba thabak tawrakpa si akhoi matungda tawhanjaning de as a principal ama oina chatra singna hobiriba ihau asi mahakna karimata khandabagi type ta tawninga tawninga to haibagi type ta khallabni na khoi mahak ki baton adu akhoina accept tawjare akhoi irang asi kangkhat charani Parsoi police station na konba mafam singda mayai kaba chinjak sing yonba thingnabagi changsilakpa thabaki manung channa police station asigi OC khogen gi mityang makhada ngarang numidang khaidem mayai lekai da drive chathabada yungau liter chamri hena phagat laba matungda excise department ki IO SI Ratan Kumar da sinakre loisilakpada maroiba paw amukana pizari athauba singi mafamda tarpon katpa khaktana makhoigi apamba oiroi haina deputy chief minister gai khangam na haikre amadi cooperative ki ihau kangkhat labadada manipur da sel thumgi achauba ahongba ama purakpa ngamgani haina works minister Dr. Ratan Kumar na phongdokre hausaki oinadi paw mit yang tabiri basingba amukana khuramjari